Нурӑс, Патӑрьел, Елчӗк, Аслӑ Чемен, Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево. Ҫак ҫул 140 843 тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Ҫӗрӗн пысӑк пайӗ республика пурлӑхӗ шутланать. 1108 тӑваткал метрӗ вара уйрӑм ҫынсен пай ҫӗрӗсем. Вӗсене патшалӑха кирлипе республика пурлӑхне куҫармалла пулать. Ҫакӑн пирки йышӑнӑвӑн проектне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухса ырларӗҫ. Кунсӑр пуҫне пухӑннисем тата 25 ыйту тишкерчӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус республикӑра алхасма пуҫлани кӗске вӑхӑтрах сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне улӑштарма хистерӗ. Чӑваш Енре 8000 ытла шур халатлӑ ӗҫчен ҫак мурпа кӗрешме пуҫларӗ. 450 санитари автотранспорчӗ хатӗрлерӗҫ. Ковид-19 диагноз лартнисене йышӑнма вырӑнсем йӗркелерӗҫ. Ҫак тата ытти ӗҫе пурнӑҫлама пӗлтӗр ҫеҫ 7 миллиард тенкӗ кайнӑ. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисемпе ӗҫлекенсене хавхалантарма 2 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Республика хыснинчи 230 миллион тенке чирлекенсене тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтерме янӑ. Усал мурпа кӗрешнӗ вӑхӑтрах пурлӑх никӗсне пуянлатма та манман республикӑра. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫӗнӗ тӑхӑр фельдшерпа акушер пунктне хута янӑ. Поликлиникӑсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ ҫӗнӗлле ӗҫлет. Вӑхӑта перекетлесси ҫакна мала кӑлараҫҫӗ унта. Санитари авиацин службине йӗркелени ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма май парать. Иртнӗ ҫул ҫеҫ вертолетпа 90 ытла пациента кирлӗ вырӑна илсе ҫитернӗ. Вӗҫекен транспорт валли республикӑра икӗ ҫӗрте анса лармалли лапам хатӗрленӗ. Ӗҫсем кӑҫал та малалла тӑсӑлаҫҫӗ. Муркаш тата Канаш районӗсенче икӗ пысӑк поликлиника ҫӗклемелле. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре кӗҫех 1300 вырӑнлӑ нумай профильлӗ клиника сыватмӑшне тума пуҫласшӑн. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту ӑшӑпа тивӗҫтерекен предприятисемпе ҫыхӑннӑ. Шел пулин те, нумайӑшӗн паян парӑм пысӑк. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӑл 611 миллион тенкӗпе танлашать. Газпа тата электроэнергипе тивӗҫтернӗшӗн парӑма алла та ан ӳстӗр тесе унӑн пӗр пайне республика хыснинчен саплаштарӗҫ. Ун валли 112 миллион тенкӗ ытла пӑхса хурӗҫ. Ҫак пулӑшупа Шупашкарти, Улатӑрти, Етӗрнери, Ҫӗмӗрлери, Красноармейскинчи ултӑ организаци усӑ кураять. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗрев укҫи уйӑрни лӑпланса лармаллине пӗлтерменнине каларӗ. Темле пулсан та ӑшӑ сечӗсене ҫӗнетмеллине, парӑма алла ан пухӑнтӑр тесе ҫине тӑмаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.